السلام عليكم. دونك غادي نشوفوا ان اكزرسيس في لي نومبر كومبلكس. دونك الجديد في هذا التمرين هذا هو il traite le cas inverse. يعني مثلا عندنا دوك لي ترانسفورماسيون كومبلكس. دابا عاده كيعطيك سميتو الطبيعه ديال التحويل، يعني لا ناتور ديال لا ترانسفورماسيون، كيعطيك لي كاركتيرستيك ديالها. على سبيل المثال مثلا كيعطيك واحد لا روتاسيون، كيعطيك لي زيلمون ديالها، كيقول لك مثلا ها لو سونتر ديالها، ها لو سميتو لو لونغل ديالها. دونك كتلقى ليا ليكسبرسيون كومبلكس ديال هاد لا ترانسفورماسيون. دابا حنا لو كا انفيرس، عندنا لو كا انفيرس. دونك من ليكسبرسيون كومبلكس غادي نعرفو شنو هي لا ناتور ديال هذيك لا ترانسفورماسيون، هذه الاولى، وغادي نعرفو شنو هما لي زيلمون كاركتيرستيك ديال هذيك لا ترانسفورماسيون. دونك هادشي اللي هو لوبجيكتيف ديال هاد ليكزيرسيس هذا. دونك نقرا عليكم التمرين ابخي نقول لكم شنو غنديرو. دونك بالنسبه ليكزيرسيس ديتيرميني لا ناتور اي لي زيلمون كاركتيرستيك دي ترانسفورماسيون سويفونت. عندي بروميرمون زد بريم ايغال ا زد بلس 2 اي موانز 1، دوزيامون زد بريم ايغال ا 2 زد بلس اي موانز 1، و تخوازيامون زد بريم ايغال ا اي زد بلس 2 بلس 2 اي. دونك قبل ما نبداو هاد ليكزيرسيس هذا غادي ندير معكم ان بتي رابيل على كل حاله، غادي نديرو ان بتي رابيل عليها باش تعرفوا دو كوا ساجيتيل. غادي نشوفوا شنو هي لا ترانسلاسيون، شنو هي ليكريتور جيومتريك ديالها، واش شنو هي ليكريتور كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون. نديرو بعدا هاد لو كا بعدا هي الاولى عاد نقص ا اوتر شوز. دابا انا مثلا ملي كنقولوا ان بريم دافيكس زد بريم، ياك نكتبو بهاد السيلو كحل، كنقولو هو ليماج دو ام دافيكس زد باغ واحد لاترانسلاسيون، باغ لاترانسلاسيون تي دو فيكتور، واحد لو فيكتور او، ياك ناخدو لافيكس ديال هذا هو ا، بيان سور هنا ا ايت ان نومبر كومبلكس، ياك كنمونطيو كنديرو بحال هكا، كنكتبو بحال هكا، ولي باش نكتبو هاد الجملة كنديرو تي ليماج ديال هاد لا ترانسلاسيون دو فيكتور او ديال لو بوان ام هي ام بريم. متفقين معايا؟ دونك هادي اش كتعني ليا؟ كتعني ليا ان لو فيكتور ام ام بريم ايكالا او. هادشي شفتو في السنوات لي دازو. دونك كنديرو عندي لو فيكتور ديال لا ترانسلاسيون هي هادي، ياك عندي ان بوان دوني هي هادي. مثلا انا بغيت نلقى ليماج ديال هاد ام باغ هاد لا ترانسلاسيون، شنو كندير؟ كنرسم واحد الباراليلوغرام متوازي الاضلاع. دونك هنا عندي ام ام بريم، دونك كيتولي هاد لو فيكتور ام ام بريم كيساوي ليا لو فيكتور او. متفقين معايا؟ دونك عندي انا هاد ليغاليتي هادي، هادي هي ليكريتور جيومتريك ديال لا ترانسلاسيون. الى بغيت نرجعها ليكريتور كومبلكس، اش كتولي هادي؟ هاد ام ام بريم شنو لا فيكس ديالها ديال هاد لو فيكتور ام ام بريم؟ هو زد بريم موان زد. علاش؟ لحقاش عندي لا فيكس ديال ام بريم موان زد بريم، ولا فيكس ديال ام هو زد. عندي هنا لا فيكس ديال او شنو هو؟ هو بوتي طا. دونك زد زد بخي موان زد إيكالا بوتي طا، ياك؟ إذا فينالمون كتولي عندي أنا زد بخيم إيكالا زد بلوس أ. هادي هي ليكريتور كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون. دابا غنشوفو في هاد ليكزومبل هذا. عندي أنا في هاد ليكزومبل شنو عندي؟ عندي زد بخيم إيكالا زد بلوس دو زي موان زان. إلا بغيتو تقلبو على لي بوان انفاريون ماشي مشكل، حيت راه مغاتكونش عندها لي بوان انفاريون. مي الى بغينا نديرها ديريكتومون غير اون فوا كاترو ماركي ان زد بريم ايكالا زد بلوس دو زي موان اي موان زان. دونك كتقول هادي سي اون ترانسلاسيون دو فيكتور دو زي موان ا على حساب هاد ليكريتور هادي. هاي شتي؟ دونك بحالا فوالا عندي انا ا، شناهي ا؟ ا عندي هي هادي، هادي ا فوالا، عندي هادي هي هي ا. داكوغ؟ دونك انا نكونو تفاهمنا في هاد لو بخومي كا. دونك تفاهمنا في هادشي ديال رابيل ديال ترانسلاسيون. دابا ندوزو لهاد البخومي كا نجاوبو عليه.
شنو قلنا؟ قلنا في البرومي كا نقولو اون ا زد بريم ايغال ا زد بلوس دو زي موان ز. غنجي انا نكتبو ديريكتومون سيت ترانسلاسيون سيت ترانسفورماسيون شناهي ياك est une translation de vecteur u d'affixe de z moins 1 ça fait donc là c'est dit hna في الاول في la discussion donc كنا نقلبوا على les points invariants bon si vous voulez la vérité تلقاو les points invariants donc بالنسبه لهذا لو كار ما كاينش هادو les points invariants اذا درنا مثلا زد حيت شنو هو ان point invariant ان point invariant هو لو point اللي ليماج ديالو هو لوي ميم donc عندي z égale à z plus 2i moins 1 donc je simplifie par z غتولي عندي 2i moins 1 égale à 0 donc ما عندهاش لي point invariant donc هنا نديرو غير واحد غير remarque هنا في ما دخلش في التمرين مي غير باش نعقلو عليها Donc, on voit le remarque, je n'ai pas. Toute translation n'a pas de point invariant. Voilà. Et souvent, je vais vous dire que vous dites le point invariant. Je vais vous dire M. M est un point invariant. M est un point invariant par une transformation. Par une transformation. Il va pas connaître la transformation. Par une transformation T. Si l'image de l'adic M est nf ça. Voilà. Il nf ça. Donc, il y a la translation. Il y a le point invariant. Il y a une note samida. Donc, d'abord, je fais un peu de kahel. D'abord, on va faire le deuxième cas. Le deuxième cas. Alors, le deuxième cas, je me rends compte. قبل ما ندوزو تاني للدوزيام كا اش غادي نديرو غادي نديرو واحد غابيل على لوموتيسي اشنا هي لوموتيسي دونك غنقولو اش اش كتسمى هاد لا ترانسفورماسيون اوموتيسي يعني تحاكي اوموتيسي دو سونتر عندها واحد لو سونتر اوميغا d'affixe oméga, bien sûr, on a oméga, c'est un élément de C, c'est un nombre complexe, yeah. et de rapport K appartient à R, HNIA, si pour tout M d'affixe Z, et tout M prime d'affixe Z prime lié d'affixe Z prime H kengoulo kengoulo M prime il y a l'image d'il M M prime il y a l'image d'il M équivalent à dire que oméga M prime à dire l'écriture vectorielle oméga M prime est égal à K fois oméga m. Il y a l'homothésie, l'homothésie de centre oméga et de rapport K. Ça, c'est l'écriture vectorielle. Yeah. Si je transforme l'écriture vectorielle en écriture complexe, je vais dire la fixe de le vecteur z prime moins oméga. Et là, je vais avoir l'écriture complexe de l'hadi, il y a k, c'est k, ou on peut dire z moins oméga. Donc finalement, quand on a z prime
égale K Z moins oméga plus oméga. Ça, c'est l'écriture complexe. Ça fait le même. Mais là, fait le camp d'arôle et chassna, n'jibdo les points invariants. Yen l'oula. Aïdakan, n'chauffe que j'en l'a pas la forme. Ça fait. Donc, nous avons le deuxième cas. Alors, le deuxième cas, je vais les dire. Le deuxième cas, on a dit Z prime égale à 2Z plus I moins 1. Je vais les dire. On a un goulot. Cherchant M d'affixe Z, point invariant. Invariant. Alors, à chaque fois, à tout le monde, Z égale à 2Z plus I moins 1. Équivalent à dire que la CDN est 2Z moins Z. C'est-à-dire un 2Z, non, à tous les 2Z moins Z. Et là, I moins 1, moins 1 à tous les 1, à tous les 1, plus 1, à tous, plus I à tous les moins I. Donc, équivalent à dire que Z est égal à 1 moins I. Il y a un rouleau en aya, osons oméga, et il y a 1 moins I. Yeah. Et oméga d'affixe, un point d'affixe oméga. Voilà. Nous avons maintenant la rotation ou la homothétie. L'essentiel, on a fait, puisqu'on a un point invariant, on a un centre, donc il y a une homothétie ou la rotation. Chamboulou, pour, on a dit l'étape tenue. L'étape tenue, chamboulou. Yak, ça c'est l'étape loul. C'est-à-dire un groupe pour M d'affixe Z et M prime d'affixe Z prime image de M yeah, en Z prime schneider ktebed avec ktebed ici de Z plus I moins وشنو عندي انا puisque oméga est un point invariant donc غادي يحقق لي هذه دونك غتولي هنا oméga حيت oméga عندي هي ان واحد بلا ما نكتب انا ان واحد ندير oméga دونك غادي هنا oméga égal 2 oméga plus i moins 1 implique غنشد هذه موان هذه غتولي z prime moins oméga égal, i moins 1, i moins 1, chat, 2z moins 2 oméga, à tous les 2, on a même, à tous les z moins oméga. Il y a un indien, à tous les z prime, égal, 2z moins oméga, plus oméga. Ou Hadi, il y a l'écriture complexe d'une homothétie de centre oméga, de centre oméga d'affixe oméga, il y a 1 moins i et de rapport k égal à 2. Il y a le cas le rappel. Donc, on a un petit peu de temps. On a un petit peu de temps. On a un petit peu donc, c'est une. Il y a la transformation. C'est une homothétie, yeah. C'est une homothétie de centre oméga d'affixe oméga avec oméga chnéhia et 1 moins i, yeah. et de rapport k égale à 2. Donc il y a l'homothétie. Nous avons le troisième cas, troisième transformation.
عندي z بريم ايتيغال اي z بلس 2 بلس 2 زي. دونك قبل ما ندوزو ثاني لهادي ندير واحد الغابيل في الغوطاسيون. دونك ملي كنقولو ام بريم تبعو معايا ام بريم دافيك زد بريم ايماج دو ام دافيكس زد باغ لا روتاسيون كنوطيوها ندير هنا ار ونديرو هنايا اوميغا دونجل تيتا ياك بما ان هنا غنديرو اوميغا دافيكس اوميغا يعني باغ لا روتاسيون دو سونتر اوميغا دافيكس اوميغا اي دونجل تيتا باغ لا روتاسيون هنايا غنجيو نكتبو دو سونتر اوميغا دافيكس اوميغا اي دونجل et donc θ si l'écriture vectorielle l'écriture vectorielle de la chenaïa il y a premièrement grâce à ce qu'on a dit oméga m la distance oméga m égale à oméga m prime deuxièmement l'angle oméga m Oméga M prime, head l'angle head up, il est congru à θ modulo 2π. Il y a un schéma, il y a un schéma. Je vais vous dire, il y a un. Ça c'est M. Et ça c'est M prime. C'est une petite bouche. Donc, اولا خص تكون عندنا سي اوميغا هنا خاصة لا ديستونس تكون كدا كدا هاد لا ديستونس وهنا عندي لونغ تيتا صافي دونك عندي اوميغا ام دونك ليماج ديال ام هي ام بري باغ لا روتاسيون دو سونتر اوميغا اي دونك تيتا هنا بالنسبة باش لقينا ديك الاكسبرسيون كومبلكس شنو هي هي زد بريم égale à exponentielle i theta z moins oméga plus oméga. C'est l'expression de la rotation de centre oméga, d'affixe oméga, et d'angle theta. Bien sûr, je vais vous dire d'abord la démonstration, je vais vous dire que vous avez une vidéo, je vais vous dire que vous avez une vidéo, je vais vous dire la description. غادي تلقاو فيه لا ديمونستراسيون ديال كل حاجه يعني لوموتيسي لا ترانسلاسيون لا روتاسيون تلقاو لا ديمونستراسيون من هنا من هنا كيفاش ولات عندنا هذه دونك حنا غادي نابليكيو غير هذه في هاد لوكان اللي عندنا حنا سي بون غندوزو طوازيام كا اسمحوا لي نكتب ستيلو خضر لان ستيلوات كلهم داك يخويو دونك اول حاجه دائما كيف قلت لكم ديما كنبداو بلي بوين انفاريون امتى كنبدا نهضر على هاد لي بوين انفاريون الوقت اللي كتكون عندي ليكريتور كومبلكس وبغيت نلقى لا ناتور وبغيت نلقى لي كاركتيرستيك ديال هذيك لا ترانسفورماسيون اللي يا اما غتكون اوموتيسي اولا روتاسيون مازال كانت ترانسلاسيون راه كتبان لك زد بريم ايغال زد زائد واحد الحاجه باين هذيك الحاجه هو لو فيكتور ديال لا ترانسلاسيون كتقول ديريكتومون سيت اون ترانسلاسيون دو فيكتور هذيك الحاجه اللي زايده دونك باينه حنا باغ كونطخ ملي كتكون عندي اوموتيسي ولا روتاسيون ضروري خاصك تلقى لي بوان انفاريون وغادي نقولو شيرشون غنقول هنا نديرو هنا زد بخيم ايكالا اي زد بلوس دو بلوس دو زي غنجي غنقولو شيرشون Cherchons M d'affixe Z, point invariant. Bien sûr, point invariant par cette transformation. Alors, ce que tu voulais dire là, que tu voulais dire Z égale à IZ plus 2 plus 2I. Kenji, qu'on dit là, l'équivalence. Qu'on dit Z moins IZ égale à 2 plus 2I. كنجي كنعمل فاكتوريزي زد فا
facteur de 1 moins i égal, on a un amélo juge, ça fait une 2, facteur de 1 plus i. Équivalent à dire, on dire z égale 2, facteur de 1 plus i sur 1 moins i. Et là, on a un cas algébriquement, donc on a le conjugué de l'hadi. Donc on a 2, 1 plus i, le tout carré, ou là, ضرب 9 1 plus i, 1 plus i, 1 plus i, ولات هنا, donc ولات au carré, elle fait, mais je vais juste rajouter. Et là, on a tous les 1 au carré, moins i au carré, l'identité remarquable. Donc, équivalent à dire que z est égal de développer Hadi, donc on a 1 plus 2i plus i au carré, sur, on a 1 au carré, c'est 1, on a i au carré, on a le moins ou un, et i au carré, c'est moins 1, mais le moins, donc c'est plus, donc ça fait plus 1. Et là, on a i au carré, c'est moins 1, moins 1 plus 1, c'est 0, 2i fois 2, donc il y a 4i, sur 2, donc c'est 2i. On gère un boulot, posons oméga égale à 2i. Donc, je n'ai pas dit devant, je n'ai pas dit, est-ce que c'est une rotation ou là c'est une homothétie. Alors, je n'ai pas dit, donc, on a dit oméga, d'affixe oméga, oméga égale à 2i, d'abord, oméga est le point invariant. On a un point d'affixe z et un point imprime d'affixe z prime. Il y a l'image de M2Z. Alors, je vais vous dire. Alors, je vous dire. C'est l'écriture. Z prime est égal à IZ. IZ plus 2 plus 2I. Après, nous avons. Et, puisque oméga est un point invariant, donc on a de la fixe. Donc, l'image de oméga est lui-même. Donc, on a tout le monde oméga. Au place z prime, on dit oméga. Au place z, on dit tani oméga. On tout le i oméga plus 2 plus 2i. À qui donne le bilan implique, on dit z prime moins oméga. Aïe. Hadi moins hadi. Hadi quoi, l'un chat. Aïe, j'ti hadi. Hadi chat. Hadi moins hadi. Chat. Hadi. Il y a iz moins i oméga, donc je factorise par i. A tout le iz moins oméga. Donc, à tout le monde, il y a z prime, je n'ai pas. I, il y a exponentielle, i pi sur 2. On a z moins oméga, ou z moins oméga, on a z. Quelle raison est régulière? Là, je dis i égale. Donc, je n'ai normalement i. Il y a cosinus de pi sur 2. Plus i sinus d'il pi sur 2. Tiens, donc on dit non. Cosinus d'il pi sur 2, c'est 0. Cos d'il pi sur 2, pi sur 2 fois, c'est 0. Sinus d'il pi sur 2, c'est 1. Donc, il y a i. Donc, je vais dire à part. Et donc, je vais dire ça, c'est l'écriture complexe d'une rotation de centre oméga. D'affixe oméga lié de i et donc pi sur 2. Donc c'est une rotation yeah. C'est une rotation de centre oméga d'affixe oméga avec oméga chnaïa gnaïe de i, yak, et d'angle pi sur 2. Ça fait. C'est bon? Donc, à chili kane, le ben lâche de ce moment de semerin, c'est voulu, l'enna peut-être, il y a de l'être le conflit watani, l'enna, il y a de chaque question, il y a de qui la nature, ou fait les éléments. Il y a la nature, fait un snokta. وهنا لي زيليمون فيها نفس النقطه دونك هي نقطه دونك عندك هنا نقطه هنا نقطه هنا نقطه الا ما كنتيش عارفهم غاتمشي لك 3 بوين دونك الانسان ما خصوش يريسكي اي حاجه اللي عندكم فيها نقص خاصكم تكملوها
ما تقولش انا هذه راه هذه لا ما تحطش، لا اي حاجه خاصك ما كنتيش عارفه خاصك دير. ودايور هنا كاين عندكم في الكور راه شفتوا لي ترانسفورماسيون، شفتوا لا ترانسلاسيون ليكريتور ديالها لا ديفينيسيون ديالها، شفتوا لو موتيسي ليكريتور جيومتريك ديالها ليكريتور كومبلكس ديالها، شفتوا لا روتاسيون لا ديفينيسيون ديالها ليكريتور كومبلكس ديالها، شفتوا تو. دونك ما عندكمش عذر. دونك هنا ملي غادي يعطيكم بحال هاد لي زيكزارسيس هادو ما غاديش تقول لي لا وراه كنا كتعطينا غير هادوك لي زيليمو كاينين وكتقول لنا بقى لي ليكريتور هنا نو، اي حاجه ممكنه. دونك الله يرضي عليكم، اهتموا بهذا الشيء ونتمنى لكم ان شاء الله النجاح في المسار الدراسي ديالكم وتوصلوا لذاك الشيء اللي بغيتوا ان شاء الله وتحققوا المستقبل ديالكم ان شاء الله. السلام عليكم.